Mbiuki augite bariendekithia kweberia gavana Kawira gitine niuntu bwawe kuuna watho, bakiuga iu niyo njira yonka bakomba gutethia niyo kaunti ya Meru. Mbiuki augite kuri na biuria kathumba kuuma kiri Ameru, bakiuria nuu ukuuga uma na nuu ukurongwa, aria augite ntuku ya Aramisi Ameru na Kenya yonthe ikamenya uma ndiria bakariria untu bubu mbungene. Na guta na mbere na kuuria kinya gavana Kawira gutiga kumatuka koti, akiuga kagita kawe kuumaruka utongeriene ni gakinyite. Kwina thina Meru na ibwiji. Kia mbere iturekire motion jwa kuimpeach Kawira ngavana wa Meru. Ni migambo ya MM Mbiuki uria ni MCA wa Igoji West akiuga kaunti ya Meru nithirite na thina o kagita karaja, na nandi nikio gitumi bo ta MCAs ba mbunge ya Meru baretete muswanda jwa kwingata ngavana Kawira Mwangaza gitine. Mono thaa iji Mbiuki nagwetete ngavana Mwangaza ethirite agitithia kaunti ya Meru na mbere atikuthingatira mawatho. Mbere ya Meru thina ya Kawira ni imwe. Kawira ni bishop. Kiria kimukaragia kanisene na kuunjiria antu ni Bibilia. Kawira ari ngavana, kiria kibuiri kumukaria ofisi ni constitution ya Kenya na County Government Act na any other sheria iria ithondekagwa. Kia mbere, batwi twikitie Kawira Senate nontu gutuika sheria atitumagira sheria, aritaga ngugi iti na sheria. Ntikumenya kethwa methene ewe, uria muunji akaraga na Bibilia, kethwa methene ewe ari ngavana, ni akaraga na katiba, the constitution, na County Government Act irio agitumagira nikenda any action iria atikaga, kia mbere agitake any action abati kwamba gu consult the constitution, katiba iriuga atia? County Government Act iriuga atia? Any other legislation iriuga atia? Ikenda akigi tontu agahakikisha guti sheria ya kuuna. But mantu jaja jonthe tumwikiritie Senate ni sheria aunite iria abati kwithwa agiprotectaga. Kingi MM Mbiuki nagwetete mukari wa Meru thaa iji naremi kumenya ni rutere ruriku rukwaria ma, kethira ni rutere rwa ngavana Kawira Mwangaza kana ni rutere rwa mbunge ya Meru, nandi akiuria akari ba Meru kuraithiria na kuthikira ntuku ya Aramisi kiumia twitite kagitene karia ngavana Mwangaza eti mbunge ya Meru gwitetera na gucokia biuria biria ethirite akithitangwa nabio, kenda Mumiru akamenya aria uma na weru buri. Na Amiru ibakinyagia antu amwe bakaremwa kwerewa assembly, kethwa thina ni ngavana uri nayo, kana ni assembly. Na thina iji ithagwa iri gintu giki. Ngavana eetaga akaria kando, akaria bwawe. Assembly tugeeta tukaria bwawe. At that point tugachanganya wananchi, riu mwananchi atiumba kumenya uma riku buri. Mbire wananchi kuri Aramisi, mbere tu discuss the motion, batwi itwitite Kawira Mwangaza nikenda eja kuthikiria allegations iria akane kana etikirie. Na Amiru bathikiriritie baigue rutere rwa ngavana ariuga atia, na MCA bariuga atia, nikenda Amiru baumba ku make an informed decision uria wina makosa ni uriku. Bungi MCA Mbiuki ariuria ngavana Mwangaza gutiga kumatuka kotini kurungika muswanda kana kumatuka kiri kiama kia UDA bageria kumonokia kiri muswanda juria juri mbunge, akimuria etere Aramisi agiturwe igamba ni mbunge iji. Na nika tukuuga Kawira ni atige kumatuka kotini, ni atiga kumatuka nginya gwa kiama kia UDA kurungamia motion already tutibite, ni etere Aramisi nontu tika kiri kinyonga. Ni tuthikanire na wananchi batuthikire, na by that time mwananchi wa Meru akethwa akumenya nontu akaigua the two sides of the coin, turiuga atia na Kawira ariuga atia. Muthiene Mbiuki ariuga bado mibango yonthe iria iki kenda gutigira ngavana Mwangaza na gukara ngwereo, akiuria akari ba Meru kumira kiri wandi ciao ntuku ya Jumatatu kenda kweja na mauge jau iguru ya muswanda juria juri mbunge jwa kumwingata obisi. Na mbuga mantu jau jagwetwa kimindiene jagatisha mwananchi, Monday antu betu ni baumire, itwikirite notices cia kugana Tugite public participation, ni barete maoni jao. Nkiripotera nteto cia Weru Wikendi, riakwa riitwa ni Mutugi Nkare.